ɛvribɔdi. Mi na Femi Douglas Cole. A lot of pipul dɛn no ɛn bin dɔn si di lɛta we dɛn invayt mi to di kɔmishɔn we de inkwaya into August 10 fɔ go ɛp wit di invɛstigeshɔn, as it were. So na de a de kɔmɔt. Ɛn bifo a fɔgɛt aw ɔltin go, ɛn a fil to se sɔm ɔf una de we de sɔpɔt mi, bɔku ɔf una de we kia bɔt wetin apin to mi. Ɛn a nɔ go want fɔ lɛ pipul bigin ɛksplen, na so apin, na dis dɛn se, na dat dɛn se, ɔ ivin fɔ lɛ a ripɔt kɔmɔt we gɛt, a nɔ no aw dɛn gɛt fɔ put di ripɔt. Dat nɔto mi ishu. Bɔt a fil se di pɔblik we bisin bɔt mi dizav fɔ no ɛgzaktli wetin apin na dis inkwayri. Naw, a go de. Fɔs we a go de, dɛn luk sɔprayz se a kɛr mi lɔya go. Bɔt una de go tɔk to wan pɔsin. Una, a tink mebi na dɛn 10 ɔ mɔ ɔf dɛm, de go aks yu kwɛstyɔns. Naw, di chiaman, we a biliv se na Emmanuel Saffa Abdullah, yɛs, a gɛt am kɔrɛkt, i du di opnin. Naw, we yu de bigin fɔ tɔk to pɔsin, da opnin i vɛri kritikal, i impɔtant. Ɛn di we we i opin, i opin, as fa as mi kin ebul fɔ disan aw mi pasiv am, with a level of accusation. If na mi ɔganayz August 10, wetin mek, et cetera, et cetera. So di we we i dɔn bigin aks mi kwɛstyɔn, misɛf dɔn bigin luk am se, a nɔ ɔndastand dis kam we dɛn kɔl mi fɔ kam. So a ɛksplen to dɛm, ɛn a go ɛksplen to di pɔblik, bikɔs dis vidio go stand the test of time. Dɛn mɛnshɔn a lot abawt mi twits. Dɛn mɛnshɔn a lot abawt mi, di fakt se mi Facebook pej. Dɛn mɛnshɔn to di ɛkstɛnt we dɛn tɔk ɛn aks mi sote dɛn miks ɔp dɛnsɛf, dɛn bɔks ɔp dɛnsɛf. Dɛn kɔnfyus July 3rd wit August 10. Ɛn bikɔs a sɔri fɔ mek dis akyuzeshɔn, bikɔs insay da kɔmiti de, there were cool heads, but there were also heads we dɔn ɔlrɛdi mek ɔp dɛn maynd. It was obvious to me. Dɛn nɔ du dɛn due diligence. A sɔri, bɔt na tru. If yu want fɔ kwot se na dis a twit, yu de kɔl mi. Una 10. And indeed, di gɔvmɛnt de pe fayn fayn mɔni fɔ dis kɔmishɔn. A tink onli rayt se di ɔfɛndin twit dɛm ɔ di ɔfɛndin pat ɔf mi Facebook postin, una print am, una ol am. Bɔt wetin ɛva a twit, wetin ɛva a se, da ɛvidɛns de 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 sote go. Da ɛvidɛns de, na in pɔsin go luk, i se na so yu bin se, ɔ na so yu bin du. Dɛn kɔnfyus tu tin. Dɛn kɔnfyus da July tin we dɛn arɛst mi wit August 10. Dɛn si mi de mek posta dɛn na mi os. A se, kɔmiti, a nɔ de tɔk se a nɔ dɔn lay na mi layf o. A nɔ de se so. If a se so, dat misɛf dɔn lay bak. A nɔ de lay. As much as is possible, a ɔlwez tray fɔ ste on the side of truth. A nɔ ɔganayz August 10. A nɔ ivin ɔganayz di July 3 we dɛn arɛst mi fɔ ɛn lɔk mi fɔ 5 dez. I was not the organizer. A ɛksplen se I support the women of Sierra Leone, and I will continue to support the women of Sierra Leone as the only female lida in Sierra Leone, head of a political party na Sierra Leone, it is for me to support and embrace all the women. So I supported them and I stood by them. But there is a clarification between supporting and organizing. A nɔ ɔganayz, a nɔ plan. Dɛn dɔn aks bak if mi no se, nɔ, mi tɛl dɛn se di uman dɛn protɛst. Dɛn protɛst hardship. Ɛn di las tɛm we mi luk di kɔnstityushɔn, a bin si am se dɛn se yu kin protɛst, bɔt di lɔ se yu nɔ fɔ prosɛs. A se so, if di lɔ tɔk ɔda tin, mi na nɔs, mi nɔto lɔya. Ɛn una we si lɔya, yu we de aks mi kwɛstyɔn, yu na lɔya, sɔm ɔf una na lɔya. A se so, na dat mi ɔndastand. A se so di uman rayt, dɛn rayt lɛta se wi wan kɔmɔt, wi wan lɛ polis protɛkt wi, lɛ bad pipul dɛn nɔ kam insay Panam. A se mi bin fil se na so di lɔ se. Bɔt una we gɛt di lɔ, una de in a bɛta pozishɔn fɔ no mɔ dan mi. A se, bɔt point of clarification, a nɔ ɔganayz, a nɔ plan protɛst. Ɛn yu aks mi di kwɛstyɔn 500 tɛm, a go tɛl yu di tru 500 tɛm. I did not organize and I did not plan. But I will forever stand by the women of Sierra Leone at all times. Na dat a sɔpoz fɔ du. If mi se mi na uman lida, a fɔ sɔpɔt di uman dɛn. A fɔ lisin to dɛn strɔgul ɛn strains. A nɔ biliv se kraym de de. Ɛn we dɛn de miks ɔp Ɔgɔst 3, we dɛn arɛst mi, wit Ɔgɔst 10, it is obvious se dɛn rid mi, dɛn luk mi twit, bɔt dɛn nɔ rid am. Dɛn luk di fim we wi de mek posta dɛn, bɔt dɛn nɔ luk am. Dɛn miali pas dɛn yay pan am, kɔnklud wetin dɛn wan kɔnklud, ɛn rɔn wit am. I rɔng. If una de kam kɔl pɔsin, dɛn di ɔda wan, dɛn se fɔ lɛ mi gi mi opiniɔn. A se, una kɔl mi ya fɔ mi opiniɔn? Dɛn se as pɔlitikal lida, if protɛst de bi, wetin na mi yon advays fɔ gi di gɔvmɛnt fɔ lɛ dɛn kayn tin ya nɔ apin bak? A se, if una wan no wetin go insay di minds of the protesters da de de, a se, first of all, lɛ wi gɛt dis klia. A tink to se i vɛri rɔng ɛn i vɛri sad fɔ se pipul dɛn lɔs dɛn layf. I vɛri, vɛri sad. A nɔ gɛt fɔ sɔpɔt no violent act. Mi na Kombra, a gɛt pikin dɛn, a gɛt kɔzin dɛn, a gɛt nieces dɛn, a gɛt nephews dɛn. A nɔ gɛt fɔ sɔpɔt no vayolɛns. A nɔ gɛt fɔ condone loss of life of any human being. At worst case scenario, mi na nɔs. Di oath we a tek na fɔ protɛkt ɛn fɔ il pipul dɛn, nɔto fɔ kil. So a nɔ apruv, a nɔ go ɛva sanctify, sɔpɔt ɔ endorse ɛni kayn ɔf akshɔn lɛkɛ dat. A mek am vɛri klia. Dɛn aks mi se, as lid Unity Party, if Unity Party kam na pawa, na a se, mi, na mi manifɛsto una want. A nɔ kam fɔ kam gi mi manifɛsto to una. Wɛl, wetin dɛn want fɔ lɛ wi kam tɛl dɛn, fɔ lɛ dɛn go no aw fɔ privɛnt such a thing. Na a se, if una wan no aw fɔ privɛnt dis, una se una dɔn tɔk to Minister of Trade. A se na gud pɔsin dan de o, a se na fayn ples dan de fɔ bigin. A se bikɔs mi naw, a nɔ de bay kawfut bay fut egen o, naw na bay inchis na a de bay kawfut. A se so dan de i du fɔ mɔ na mɛni pipul dɛn we gɛt fɔ go put pɔt na faya. So Minister of Trade na fayn ples fɔ lɛ dɛn bigin. A se dɛn if una wan no di minds ɔf dɛn wan dɛn we kɔz dɛn akt, a se nɔto bad o. Dɛn si am se na baktɔk a de gi dɛn. Bɔt nɔto baktɔk. A se una gɛt da, ya, dis kɔmishɔn naw, una gɛt lɔya, una gɛt Women's Forum lida, una gɛt ɛks-polisman, una gɛt ɛks-sojaman. A go advays se una kɔl saykiatrist, una kɔl bak sayikɔlɔjist, una kɔl bak sosiɔlɔjist. Lɛ dɛn kam naw. If una rili want fɔ ɛngej fɔ lɛ wi du a privɛnshɔn, lɛ wi sidɔm togɛda wit Minister of Trade, Minister of Finance, bank gɔvnɔ. Bank gɔvnɔ, se lɛ wi ɔl kam sidɔm, aw wi de privɛnt dis fɔ apin. A se mi, una dɔn intaroget mi, dɛn ol mi na CID 5 dez. Dɛn intaroget mi, mi nɔ no ɔmɔs de sɛf. A se so, dɛn wɛn a de tɔk naw, dɛn de vɛks. Dɛn fil to se mi de mek pawa pan dɛn, ɔ nɔto pawa, mi de mek wetin, mi de kɔndisɛnd, I am condescending, a de mek atityud pan dɛn. Bɔt yu kam kɔl mi ɛn yu de aks mi se way a ɔganayz. A nɔ ɔganayz natin. Ɛn mi nɔto di kayn uman we yu de kam put wɔd na in mɔt. Nɔ. So if una rili want fɔ privɛnt, as soon as di insidɛnt bi, una go na ataya plesis, una go tɔk to dɛn. Go na di makit plesis, go tɔk to dɛn. Go na pɔt, go tɔk to dɛn. Go na di slɔms, go tɔk to dɛn. I nɔ gɛt fɔ bi krawd. Wan ɔ tu, una go bigin lisin to the voice of the people. Dɛn wan pɔsin aks mi, wetin na mi grivyans? A se, grivyans? Grivyans na big big wɔd o. Grivyans nɔto we pɔsin kip yu man ɔ pɔsin, a nɔ gɛt grivyans. Grivyans. A grivyans. Na i chenj am, i se wetin na mi kɔnsan? Na a se, a wɛl, bɛr mi. A gɛt bɔku kɔnsan. Di fakt se a de bay kawfut bay inchis instɛd ɔf bay fut, a gɛt kɔnsan. If mi in mi yon status a de kɔmplen, a de kray, a de bay bif 55,000 fɔ 1 pɔn stek, 45,000 fɔ 1 pɔn bif ɛn bon, a gɛt kɔnsan. A gɛt kɔnsan. Ɛn if a de kɔnsan fɔ mi we ebul, a de drayv motoka, a tap na fayn os, a de tɔk ɔf di wan dɛn we de say we dɛn nɔ de na fayn os. So a gɛt kɔnsan. Yɛs. Dɛn dɛn aks mi bak. Na a se, yu no wetin na mi kɔnsan? If yu wan no mi kɔnsan, a se mi kɔnsan na fɔ lɛ wi gɛt fri, fia ɛn krɛdibul ilɛkshɔn kam Jun 24. Dat na ɔda kɔnsan. Bɔt a de luk am naw se una mek dis kɔmishɔn fɔ fɛn awt. A wɔnda, dɛn se dɛn dɔn go ɔplayn, dɛn dɔn go ya, dɛn dɔn go yanda. Bɔt dɛn dɔn tɔk to grasruts? Mi na dat mi wan no. Dɛn dɔn tɔk to di pipul on di grɔn? Dɛn dɛn bring bak Ɔgɔst 3, dɛn miks ɔp, bɔks ɔp Ɔgɔst 3. Se dis ledi kam mit mi na mi os, tɛl mi fɔ stɔp di protɛst. Na a se yu bin de na di kɔnvaseshɔn. A fil na we yu nɔ bin de na di kɔnvaseshɔn. Bikɔs di we we yu tɔk am ɛn di we we in go tɔk am na 98.1 was a mix up, box up. Was a mix up, box up. Dɛn we i de aks mi naw, i aks mi, tɔk, i tɔk, i tɔk, i tɔk, i tɔk. Dɛn i luk to mi fɔ ansa. Na a se a nɔ gɛt di kwɛstyɔn. Dɛn na a nɔ yɛri di kwɛstyɔn. A se a nɔ gɛt am. Di kwɛstyɔn we yu rili ɛn truli want fɔ aks mi. Bikɔs in we na Women's Forum, i pul prɛs rilis, in de agens. We yu de pul prɛs rilis, yu go mit di uman dɛn, yu tɔk to dɛn as Women's Forum, we na yu de ed ɔl uman ɔganayzeshɔn. Dɛn wan dɛn we dɛn arɛst, yu wan de go mit dɛn, yu tɔk to dɛn, yu prich to dɛn, se dis nɔto di rayt tin fɔ du. Yu go de? Yu nɔ go de. Yu go na di slɔm kɔmyuniti, nɔto wit gɛn, yu gwant se, bɔt a wan kam aks aw dis apin. Nɔto di fɔs tin dat de? Bifo dat, una kɔl Femi Claudius Cole fɔ kam pak wɔd pan mi. If dɛn bin arɛst mi, yɛs, dɛn arɛst mi. Yɛs, dɛn intaroget mi. Yɛs, dɛn sach mi os. Yɛs, dɛn sach mi ɔfis July 3rd. July 3rd. Yu de aks mi, how can we help? If ivin se wi want fɔ no aw wi de mek dis nɔ apin bak, mek wi gɛt a prɔpa ɛngejmɛnt we na town hall, wi de kɔl pipul dɛn, smɔl grups, wi tɔk to dɛn. Wi bigin tɔk to dɛn, kɔl di uman dɛn, tɔk to dɛn, dɛn nɔto dɛvul. Dɛn nɔ du dat. Dɛn se dɛn handpick pipul dɛn we dɛn nem kam ɔp. Mi na advocate fɔ di uman dɛn. I am. A de sɔpɔt dɛn, a de fil dɛn pen bikɔs misɛf gɛt di sem pen. Ɛn if mi de fil am af, dɛn de fil am af times 10. That is it. That is it. So, fɔ lɛ una kɔl mi, dɛn una de vɛks naw we una de aks mi kwɛstyɔn. A de tɛl una. Una want fɔ lɛ a kam bigin narrate frɔm Genesis to wetin na di las buk na di Baybul? Revelation. Na mi ples na? Na mi ples? Na mi ples? A good place to start na fɔ tɔk to di grassroots pipul dɛnsɛf. A wɔnda if di uman we de lid, di uman dɛn we de na da panɛl de, dɛn tek di tɛm ɛn trɔbul se una lɛ wi go na dɛn jel ba, lɛ wi go tɔk to di uman dɛn we dɛn arɛst. Lɛ wi go yɛri ba. Wetin motivate una? Why? That's a good place to start. That's a very good place to start. Ɛn we una kɔl pɔsin fɔ intavyu, we una dɔn ɔlrɛdi mek ɔp una maynd wetin una no se na di ansa, mi nɔ de wok frɔm di sɔm to di ansa, frɔm di ansa to di sɔm. Are you calling me for my opinion? Nɔto dat dɛn lɛta se. Fɔ ɛp dɛn wit di investigation. Una nɔ rayt mi aks mi for the way forward. That's a different conversation. Ɛn yu nɔ go put mi wan gred. Lɛ wi put sociologists. I'm not being facetious. Lɛ wi gɛt psychiatrists. Lɛ wi gɛt sociologists. Lɛ wi bring dɛn ɔl togɛda. Dɛn dɛn de quote back constitution. Wɛl, yu we na chiaman, yu na lɔya. And the constitution is not written in Latin. It is written in English. Sɔntɛm tɛm dɔn rich fɔ lɛ dɛn translet di constitution into Krio. A wan mek da suggestion de. So a sɔri if dɛn nɔ lɛk di attitude we a kɛr go to dɛn, na bay di introduction we dɛn mek to mi. Di we ɛn mana aw dɛn introdyus ɔltin to mi, na in mek mi bak go ɔp. Ɛn if una want fɔ lɛ wi kam engage fɔ find a way forward, nɔto da lɛta de dɛn de rayt mi. Nɔto fɔ ɛp wit yu investigation. Where is the police in investigating? Where is the police? Dɛn aks mi wetin na mi involvement wit APPA ɛn COP. A se a nɔ gɛt biznɛs to APPA. I am the chairperson of the Consortium of Progressive Political Parties. I am. Una de da kwɛstyɔn leta. So a nɔ rili ɔndastand wetin exactly we yu go se. Ivin mi women's leader go wit mi. Sec Gen go wit mi, dɛn se dɛn fɔ de na do. Na sosayti wi nɔ go du. It was even we dɛn se fɔ lɛ mi lɔya kam insay. Bɔt i aksɛpt se lɛ mi lɔya de. But if you want to get the way forward, 1 is to 10 or 1 is to 12, a nɔ mɛmba di ɔmɔs we bin de de. Na ratio dat de fɔ dialogue. Is that dialogue? That's interrogation. That is an interrogation. That is not dialogue. That is not finding the way forward. I am sorry if I am well read. I am sorry if I am educated, but I know if it is a dog and it wags its tail and it has two heads and it barks, it's a dog. I am sorry. If una want fɔ rili gɛt di we fɔwɔd, una no wetin fɔ du. Una no aw una de gɛda wi togɛda. Nɔto una de layn ɔp lɛk we dɛn put firing squad, dɛn mi sidɔm naw bifo una. Is that what it is? Is that what it is? This is not a court. Oh, excuse me. It sure feels like it. This is not a criminal investigation. And then you're coming out straight off the bat with an accusation. You organize your Twitter page. For future advice to the commission, Una ɛls una de kɔl if una wan quote in Twitter. And I will tweet. And I will continue to tweet. Because what I tweet is the truth. What I tweet is the truth. And because I speak truth to power. And I will continue to tweet. And I will continue to speak the truth as I see it. I don't insult. I am not rude. I simply speak the truth as I see it, which I believe is my right. I believe there is such a thing as freedom of speech. I am not inciting anybody. A nɔ de kɛr plaba go to ɛnibɔdi. But I speak the truth as I see it. So, I want to say on record that the way and manner in which the chairman even opened up, I wasn't pleased. It was threats and it was innuendo. No mother, no woman would be happy to see the loss of life or the loss of property that we saw on that day. It was wrong on all fronts. And when we're going to have a real engagement, a real dialogue, where we bring people of all walks of life together, I am more than happy to participate. Not an interrogation, but a dialogue. I am very happy to participate. So, fɔ dɛn wan dɛn we de wach, na so wi pas. Na so wi pas. Tɛl mi, tɛl mi. A go kip una posted on the way forward, if there is a way forward. Thank you.